Okay, ka vun live cang i chikkhat te. Siahcun kan biaruahnak kan thawk pah lai i tuzaan ah hin lunglawmhnak nganpi kan ngei. Tu bantukin hi Chinland Council lei in Vice Chairman nih caan ṭha van ka pek ṭhan i tu bantukin biaruahnak kan van ngeih khawhmi a sunglawi tuk tiah ka ruah. Cun Pathian zong nih damnak kan pek i tu bantuk caan kan van hman khawhmi si. Hmasa bik ah Pathian cungah lunglawmhnak kan ngei. Pahnihnak ah hika Vice Chairman cungah siseh, cun mipi rak kan zohtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tutan hi YouTube he Facebook he live kha kan van thlah i YouTube lei zongah siseh, Facebook lei zongah khan siseh law rak zohmi nih khan biahalnak nan duhmi tete kha tutan tulio kan dothlennak kong he pehtlai in theihfian tete kan duhmi hal kan duhmi tete kha zalong tein hal khawh si i keimah lei kap in biahal ding he tam tuk pi ka nei lem lo titan hi mipi zawnruahnak mipi herhnak he kan van ṭhut lonak zong kha a sau pah i maca khan caan kan van laknak si. Cun hi Vice Chairman in kan van ṭhut hi a tam pah ngai, a voi tam pah ngai cang nain mipi nih hin a bia ngaih nan cim lo ti hi ka hmuh tikah han keimah zong nih atutan cu van ṭhu ṭhan ko usih van ti i caan a ngaih si ahcun caan van ka pek lengmang. Keimah pumpak in hin a ka dawt i a cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha e van chim ta ka duhmi si. Sisia, pakhatnak ah na cungah kan lawm hi na rian tampi lak le atu i nikhat ni in ningini tiang Chinlung khua ah ram le miphun ca he rian nan ṭuan i na van i dih caan te a simi hmanh ah hin zing tlai hnu hmanh ah zei kan ti la, tlaipi tiang hmanh van it zau manh lo in tu hi tuan tak in kan van thawh i khat lei ahcun na hmai zong in khap lo ngai nain nangmah lei kap zong khan ram le miphun ca mipi caah tiin sahernak te he caan na van ka pek caah khan kai lawm taktak ti kha pakhatnak ah khan van chim ta ka duhmi si. Pakhatnak an van hal ka duhmi cu tu lio Chinland CC an hnu bik i meeting nan tuahmi, an hnu bik i meeting nan tuahmi i nan biachahnak tete le nan ceihmi tete kha mipi theih awk ṭha tete thanh zong cu nan thanh cang men ko lai nain tutan ah hin kha a hnu bik CC meeting i nan biachahnak tete a biapi deuhmi tiah mipi hrawmhnak kan duhmi kha se pakhatnak bik ah van kan hrawmh kho law kan lawm ko hnga. Ah si kai lawm. Media hi a phunphun um le atu The Chin Post Media hi a neitu pa nangmah na si caah hawi le kawm ruangah hin hiti kan ṭhu tawnmi a si. I a dang ah bia ka chimmi hi cu phaisa kawlmi kan si. Phaisa kan kawlpiak ahcun biachim a hau. Kan chimmi kha an duh zongah duh lo zongah chim ding kha hau. Cucu phaisa kan kawl ruangah kha si. Phaisa kawl lonak a simi cu hawi le kom simi nangmah le na media lawnglawng he bia ka chim tawnmi si. Biachim cu a sunglawi tuk le cun ti zong a nung le duh zong a nung fawn. Cucaah biachim hi kan chim hlan ti ah hin khoika media dah hi dah ka chim a ṭha. Zeizong dah ka chim lai i zeiti caan dah mah bia cu ka chim lai. Hi ka chim ti ah hote pawl nih an thinghung lai. Hi ka chim tikah hote pawl nih an i lawm lai ti hi kan tuah than dihmi si. Cu reaction zong kha nan zoh ko lai i cucu politician pawl nih kan rian taktak cu biachim hi si. Nai ngai to ma kan sin hu cu kan duh zong duh lo zong ah biachim khawh kha biapi. Cucu a herh takmi si. I kan chim khawhmi cu a dik fawn lai. Khakha. Cute cu media kongkau he zeiruang ah dah The Chin Post ah hin na ṭhu tawn i a dang paoh cu ve live i kan in tuah lai ti nan duh lo ti te hna kha pali hrawng media an um cu ka duh lo ruang kha mu ka i ua zong si lo ka ngam lo i ngam lo mi cu duh lo mi kha cu duh lo mi si ko i khuat ruang zong ah si lo ti kha biahmai thi a van chim ka duh i an nau song ah council a si we ngan pipi hi atu hi a voi nga nak a si e council a si we cu chaula ta chei thlaruk ah voikhat tuah ding bik a si. Cucu a voi nga nak zong si lai i a donghnak zong si cang kan tuahmi kha. Hi hnu hi cu ngila khan a ra cang lai. Ngila kha a ra lai i next term ah kum hnih a dih lai i a thar kum hnih a kan hruaitu ding pawl thimnak ding ngila khan kan tuah cang lai conference pi kha mu. Council COA hi cu kan tuah ti lai lo. A donghnak kha si cang ee ti kha van chim ka duh i council songphiat che ah hin mipi theih awk aa tlak lomi zong um i mipi theih awk aa tlakmi zong an um. E, mipi theih awk aa tlakmi kha cu ceinga che ah kan rak tho cia bantuk ah khan Zuekau puai a lumi pawl hi Zuekau puai ah tha a pekmi paoh cu ah kan in do lai ti kha cathan kan chuah i do bak ding kha si. Do bak ding kha si. Cucu kan cathan ruangah khan Sakasa zong nih khan ah nan ngam taktak maw a kan ti ve i taza kan in cui hi Hakha mi miazia sakhan ah kan in tlai lai a kan ti ve i kha kha zei ruangah dah kha ti kha kan ti ti si kan mah nih kan ti hmasa cu aw kan ti hmasa bak kan in ti bak lai hi kan ti le kha kha cu ane hnu ah khan candidate kongkau pawl zong kha biahalnak a i ven tel te selaw kha kha cu a te sei ka van chim lai lo i kha kha kan tuahmi kha si council siwe ci ah kan sungphiat che ko kha cun mipi lei ah theih hermi cu council duty te ta na hin cun piupin piang le yi hi biatak tein kan tuah lai kan ti. A ruang cu a si khawh ahcun duty te ta na hin cu wunci tha na hi atu hi hleili hi tawe bak kan sawh hrimhrim lai. An chimnak khan mu kan sawh lai ti kha hmatan te hna kan tin. Cucu mipi thei bak ding kha si. Eh, hmaikum cu wunci tha na hleili um ti lai lo. Tlawmte lawng kan chia ko cang lai ti kha mipi nih na kan phawm tuk le. Chinland Council cozah pawl he a herh lo i wunci tampi an khan le phaisa lawng an dih kan ti. Kha zong kha a hman ve cu kan vun khan ko. A ruang cu kan tuah rih lo ruangah khan a tuah cung kan nei rih lo le mi tam hi ṭha cu vei zong le vangzang vanzuang tam hi ṭha lo mi tam hi cu ṭha cucaah si zong hi kan ti le wunci ṭha na ca hleili kan rak tuah kha si atu cu kan sawh cang lai ti kha mipi zong kha cu tin than kan duh hna. E a dangdang kha cu va um ko rih selaw Chinpi a sua ṭap phui zong hi account the kan phuak ko cang lai. Oh cute cu mipi nih nan thei duh cem a si lai tiin ka ruah ruangah khan mipi lei ah thong ka van than hna. E Chinpi sua ṭap phui kan tuah khawh ah khan cun lungrualnak zong kha a tam deuh lai i cun kan ralkap pawl hi ral kan tuk tikah tlangria thawi i thaw ti lai lo i mah ralkap kha ṭha tein um lai i ramdang i ummi pawl zong nih khan supporter pawl zong nih khan direct in support khawh kha si lai i cucu kan rak tuah khawh tawn lomi kha atu hi cu kan tuah bak ko cang lai ti mi sin hna kan i thu cang ti kha thawng ka van than. Cucu council nausung siwe ah kan sung phiamik ah aa telmi sticker kha mipi theih hermi kha si. Cu te cu thawng ka van than hna. Ka lawm. A kan lawm sia a biapi ngai si. Nan biachahmi mipi theih ding ṭha in na van kan chimmi pathum pathum te kha a si i a biapimi zong kha tampi va um lai nain tu na van kan thanhmi chung hmanh ah khan a biapi ngai i mipi mipi kan ca zong ah theih ṭha ngai si tiah ka van ruah i e pakhatnak tu na van chimmi chung ah khan e thimnak kan doh lai timi kongkau te kha pehtlai in hi zawn te ah hin vaya thin a phang ngaimi asiloah zei kan ti la thil a rit ngai dingmi pakhat cu si kanmah Chin miphun chung zong khan cu ai timmi kha tampi an van um ve. Ai cuhmi chung hmanh ah khan kan hawikom hna kan chungkhat deuh hna zong kha an um kho men. Hi minung mi le mau hram ti kha si a rak i tlaimi kha kan um kan tampi kho men i cucaah cun mah cu ai timmi hna pawl hi Hluttaw kuzale cu ai timi pi thawng su si a pi tu si a pi ne hluttaw si ah mah pawl hi teh nangmah nih khin zeitindah na hmuh hna ning si anmah nih cun kan cuh lai le cutin khatin kan tuah lai ti ah an timhmi le an ruah ning cu um ve ko lai phunphun um ve ko lai nain mah ai cuhmi pawl cu ai timmi pawl hna kong he pehtlai khan zei khi dah na ruah ning si zei bantuk message dah khan na na pek duh hna timi te kha van hal chap ka duh ngai. Si. Kaungsong ka rak ṭuan hi a caancaan ah a har bikmi cu piata ding hi a si. Vai Abu Dhabi ah nangmah nih khan ka duh lomi thil na tuah lai i nangmah van in ti ding kha a har bik si vawlei cungah. Cucu kaungsong ah hin ṭuan duh aw tlak lomi si kaungsong har bik cu cucu si. Cucaah atu na va kan hal i a cu ding pawl khi ka hawi le can um cang cu atu khi. Ka hawi can um cang le hi hi zeitindah kan tuah lai ka ti tikah aw keimah hi mi sawsawh ka si ti lo hi. Kaungsong ka si hi. Cun atu i ka dirhmun hi ṭawn hlan i ka tuah hi thi le nunnak ah a dirmi ka si i biadik ṭan ding kan ti, mi aung hlai kan do lai kan ti. Mi aung hlai tuahmi papoh cu do ding. Mi aung hlai a tuahmi kha ai hrawmmi a bawmtu papoh cu do ding ti cu si le atu cu ka hawipa kha do a hau cang ko lai. Ka ngei zong a chia ko natein ka do ko lai. Ka do ngam lo ahcun cucu zei ah ka si ka ti lai ti si ahcun Kawl holh ka hlan ahcun mu tapau ngia sa ka si lai. Vawlei cung ah hi tapau ngia sa ti hi cu ka si duh hrimhrim lo. Ka rawl zong ṭam ko seh. Cun vei sifak zong in ko ning tapau ngia sa hi cu kai tim lai lo ka timi ka thinlung ah hin um. Cucaah bia ka chim tikah hin Bawikung nang hi zei bia na chim lengmang nangmah ruangah hin vei remdaihnak zong um kho ti lo hi nangmah nih mi mi hi mi cu ka wei phan bal lo a phui si hi na wei phan lengmang le nangmah ruangah hin CB le CC zong hi kan i rem kho ti lo ti pakhat pa nih Chin Revolution News nih a ka chim hrim le ruahnak a ka chim hrim ka ti lai cu. E mah pa kha a thei lomi um. Kei cu ngeinchei a tuahmi ka si lo. Kei cu dothlennak tuahmi ka si. Cucaah dothlennak ti cu a ṭha lomi paoh kha ka chim thluahmah ko lai. Remdaihnak cu anmah hna nih an tuah te lai cu. Kei cu remdaihnak tuah ding i ṭawnhlei a tuahmi ka si lo. Kei cu ṭawnhla-yi dothlennak timi cu a phoih a si a ṭha lomi an um si ahcun khati kha ṭha lo. Nan tuahmi a ṭha lo. Ka ti thluahmah ko lai. A minung zong kha a ṭha lo an tuah si ahcun na ṭha lo ka ti ko lai. Cucu dothlennak i ai timhmi a si. Pastor ka si lo cu kei cu. Peace committee zong ka si lo cu. Kha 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 pa kha a tabo pau lo. I kan duhmi cu ṭhatlonak kha ṭhatnak ah i rem hna seh ti i uephan ding kha si. Kha kha si. Minung hi kan sining te i kan kong kan ceih ah hin kan thing hung ko na tein kan i rem cu kan i sersiam cu. Cucaah Zuekau puai a luhmi pawl kha vei ka van chim ko lai aw ana lo tein. A luhmi pawl hi an min cu ka van chim rih lai lo. Rengkun ah khin vei khi zei ha lo ti sia cun nga vei nga a kai liu ah khin ti nga a kai hlan ah kai li an i tim le ti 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 li hrawng hrawng ah khan an i chok ciaman lio sia ka ti ko hei pa nih ka chim ko hei pa nih ka chim mi cu a min cu ka chim lai lo e Ziah cucu ka hawipa zong cu ziah sakasa cu lubi ca tim taktak ko maw? A min online ah ka van hmu le ka kha si taktak ah maw ka ti. Voi maw ka van sungsan tuah lai. Ka van sungsan lai i bia dik kan chim te lai ka ti le zeitin ka ti le eh atu cu an i timtuah ciammam i ropui tak i an i tim ko i ti Rengkun ah khin kanmah Chin pawl kha. Naypyidaw kong ka thei rih lo. Tam deuh cu Rengkun kha si. Zeitin cu cu vei an i tim cu an kan cachia maw ti zawn ti pa maw ka ti le nemmam anmah thinlung ah khin khe ti ka ka ti ko hei pa nih ka chim na cung anmah cu meithal in sakasan do ve kannih zong hi zue kau puai in tasin sakasa kan do ve lai hi vei zue kau puai in piu pin piong le kan tua lai ti chiang khan pin na rel ko ti acha cucu a poi cang sada ti atu khi an tha thung ngen ti cu kannih hi tawn hai tua ve mi kan si zue kau puai tasin an ti le nangmah nih khan vei pareita pawl nih khan sompia ka u kei cu ka lu a mit cang cucu cucaah ni zan ah khan Khonutum ah interview ah ca nih kan tuahmi Khonutum ah ka chim ko kha. Hi hna pawl hi kan ngakchia lio i video kan zoh le Kawl holh in cun tue so pho kaung an timi kha a um cu. Mi thi a dawp lengmang i mi a tha lengmang mi kha a si. A biafang ka hmang mi kha a zain ko seh ka ti. Hi zue kau puai lu ding ah a timi Chin pawl hi cu ee tue so pho kaung mithi a dop mi hna an si ee ti min ka sak hna. An i fak sak hnga maw ka thei lo. Mah min lawng kha si lai lo. An i cuh khawh lo na ding ah kan kham fawn lai. Kan kham lai. Kan i ti taktak ko cang lai hi. Mu. Cucu ko hoi pa zong nih kha ka bia he a rak ngai ko kei cu ṭaphe a ka si cang. Amah ṭaphe a si cang tikah kan i kan i ti taktak ko lai hi aw. Zeitin ah kan i ti taktak lai ti cu an thei thluahmah lai. Cucaah nausong i a caan um lai te ah an min cazin an pek hlan te ah candidate ti i cozah nih a pawm hlan te ah i cu ti lo i nau so ṭhan hna selaw pitu lu zawn kha kan ruah san hna selaw kan ralkap pawl a thi cangmi thisen kha van ruat ṭhan u law nau van so ṭhan u i let ṭhan u ti kha Jesuh min in nawl ka duh hna. Mu Pathian min nawl ka duh hna. I Sakasa nih nan i pek lo ahcu kan tha lai ti bantuk cu um lai lo. Zuekau puai kuzale lawng cu anmah dute a si ko lai cu. Me thla tiu ding ah khin cun me na thla lo ahcun Sakasa nih kan tha hna lai, kan nawn hna lai a ti kho ahcun khakha cu ka kham ngam hna lo. Natein zeihmah a sai lomi, i cu lo a um kho komi, sakasa a tuahtomi kha ṭhaukhan ruammam i ṭawnhlan yi pawl zeizah dah kan thi cang. Mah kha min i chit i mit i chin i mu zuekau puai ka lu lai ti a tha tho ngai i an um komi khi cu an tabo pau lo ruangah a si ko lai ti a nem te i ka van chim i zokzok te i let dih hna seh. I an thei ko bu na tein an ti rih ko ahcun kan i ti ko lai ti kha a donghnak ah bia cah ka duh hna kai lo. Siseh sia kan lawm. Sin van chimmi chungah khan a biapi ngai te ka ruahmi cu nan nih hriamnam in an doh i kan nih nih thimnak ah i telnak kan kan doh ve lai thlennak kan tuahpi ve lai ti kha si. Hika zawn ah hin zei bantuk ruahnak dah an rak ngeih hnga? Mah hlan chung vialte thimnak in cun rak thlen khawh a si lo tikah tu dirhmun tiang kha kan van chuahmi kha si lo maw? Le van hal chap ka duhmi cu sia ta chunnak ah mah kong he pehtlai khan za za cu anmah duh thimnak te tu he Sakasa nih kha nang i tel nang i tel ti kha an thimmi hna si lo i anmah tein khan e kan i tel ve lai ti kha min an piak mi kha si ko i atu he October nili kha an hnu bik ni cu si lai ti si mah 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 kha mah ai ngol mi zong cu um zong cu an um kho nan ai ngol lo mi zong cu an um kho i ai ngol lo i atak biatak tein khi vai cu mi khing krong phun ah va kal in a vai cu mi pawl tiang khi va phan hna seh law zeitin thla tahchunnak ah tlaih tlaih le khih hren chung hei ti bantuk tiang hna tiang khi tuah ding ah hin ai dawhmi thil si maw nanmah lei kap khan? Ah, ai daw tuk hna teh. Keimah bak nih keimah cu a tlai ding kan si lo i kan ralkap pawl nih an tlai bak ko lai. Ko cu a fiang. Tlai lawng hma za lai lo. Mah nak ah har deuh hna an ton kho. Mu. Cu tluk in kan thi he lin cang. A ruang cu kan mi ralkap pawl a thimi kha ruak zeizah dah ka fim cang. Mu keimah ka te lah zeizah dah Victoria camp ah Chinlung ah rua zeizah dah kan khum cang. Ka celh lo. A khan sa lo mi cu zeitin man thei kho lai. Ka in kho lo. Mah ah hi tiah kan tuahmi cu ka in kho lai lo. Cucaah Hakha cu an ra bal an ra ding ka zum lo. Hai saki hna i vei hai saki hna tuata me kuzale lang pawl cu Hakha tian cu an ko duh hnga maw? Dat si zong a pam ngai i lejin si zong an ra citcek in ka zum lo. An ra hmanh i a thli thup i nate an ra lai lo ti ka zum i Rengkun ah khan um ko lai. Nepiro khan um ko lai i ka ti ko. Nepiro Rengkun ah um ko lai i an umnak hmunhma zong kha hmailei cu kanmah Chinland Kongsi zong nih kan thei viar mi si ko i kan i ti taktak lai ti kha ka rak chim cang i a ruh lan tiang in kan langhter ko lai. I kan ralkap cu Chinpi ne lawng um lo si ta. Kawlram ah PDF pawl hi kan ralkap lawng te si cu. Kha mi mi kha kan fial ko lai. Chainchaw si lo aw, kan fial bak ko lai. An salhor chan zong kha mit auk na lawng in kan tuah ko lai. Tawlhan zi pe si cu siapa. Zia tampi pe kan thi cang cu. Daite um kho ko mi, mi aung hai thil tuah mi cu vai hrom ruangmang e. Va thau khan cu zeitin he. Zeitin a cawng an pia zong ah ka zum hna lai lo. Tawn hai kan tuah ve ti zong ka zum lo. An chim len zong ah anmah le anmah lila khan a thei ko lai. Cucaah kan tuah taktak ko lai ti kha van chim ka duh. Siseh kolom sia se mah mah kong kha cu van lanh ta rih usih law biahalnak dang ah van kal usih law tu CC an hu voi nga nak meeting i nan van tuahmi nan biachahmi na van chimmi a pahnihnak ah khan a ṭam hnihnak ah cun minung tete hna kan thlen pah la ti kha na van chimmi ah khan ka lung a hung chuakmi cu Laimi hi Khrihfabu fate hmanh ah chat chairman Khrihfa upa van thim i a ṭam nolh i van thim ti lomi khan a ngaihchiami kan tampi lo mu. A ṭam hnihnak ah hin CC upa hna i tel cangmi pawl department kha nan van ṭhumh lai tikah mah khi a ngaihchiami le khi buaibainak hna khi a chuak chin kho hnga maw nangmah na hmuh ning khi khi zei bantuk in dah nan handle ning a si lai timi te kha. Si, vei kei cu keimah pumpak i kaa ruah i mu catukpi cu an ngeichia lai lo tiin ka ruah. Cucu kei ka si ahcun ti kha kai ruah ruangah a si. Keimah kha kaa ta hmasa lai mu. A bia ah Chinland Council lei kha cu a piang a le kha cu vei a minung tu kha kan tuah sele tuah ding si kan tuah lo sele a um ko lai. E atu ka van chimmi acozah uzi kan sawchia lai ti so ngunci uzi kan sawchia lai cu ngunci ṭhana ka sawchia ding si cu kha kha cu an ready tu ko. Vunci ṭhan ah 14 an si i a minung kha kan sawh lai. A minung nang hi na thiam lo ruangah nangmah hi na tlim lo na tling lo ruangah kan in phuah tinak kha si lo siapa. A vunci ṭhan ah kha kan sawh lai i a lulu in khan a sawh ding kha si ko. Cucaah zeihmanh effect a um lai lo. Anmah zong an ready dih ko tinak kha si. Cheukhat zong cu kan ṭamh atu ṭamh a dih hlan hmanh ah hin sawchiat in zong kha duhmi an um ko. Nate an ṭam cu dih hmasa ko seh ti kha si. Next time ahcun mah sawchiat in kha cu ready an si ko. Church chairman bantuk kha a si lem lai lo tiin ka hmuh. Kai lawm. Siseh na lam si siseh ka lam biahalnak comment biahalnak te hin van tan pa usih law zangfah te hi ka salai ni ni ching Sian van halmi hen question one na van ti Chinland Chinland chungtel CDF vialte hi raltuknak ah aw aw khat in an dir ṭi kho maw? CC ah an min aa tel ko nain lung aa rual lomi phu an um maw? A van ti i a van leh ning na van nangmah na ṭha na ti ning na van kan leh piak kho hnga. Si si. A hmaan hmaan. Vei mu kan i rual lo. Kan i rual kho lo. Ra cucu kan ti lai kan ti kan i rual kho lo. Kan i rual kho nak lo nak cu a ruang um. Zei ruangah ti si ahcun uh, Chinpi asuya kakuzi wunci thana i taizai cicia kukke hmu au tuin CNF CNA ne detantra ta phui cu a um lai kan ti ko na tein mah chekhan upade pi cu atu tian hi a nung kho rih lo. Adang a chekhan upade pangma hi 106 a um le tia chau tiang um le adang hi cu a nung kho lio mi hi tam. Khate kha a nung kho rih lo. Cucu zei ruangah dah si ti cu kan thei kho lo. E, kan minung kha kan tabaw pau lo ruangah zong si kho men lai. Cun kan thinlung he aa ready ri lo le si ko lai. Piupin piang lei tuah ding a hau. Cucaah kan i rual kho lo. Cun atu ka van chimmi chimpi a su a ṭap phuai ti kha kan tuah khawh vialte ah khan cun aa rual cang lai. E khakha cu dusa dusa te kan kal i kan minung hna zong he kei ka si zongah anmah si zongah a caancaan ah tantia hna pakhat le pakhat phukhat le phukhat i nei hna hna a um. Zeiruangah dah hi bantuk a um kho ti ahcun naihniam te khua kan sa kho rih lo. Naihniam te khua sa khomi nih cun tantia hna hi a tlawm ngai an i nei tuk lo. E, cucaah pei a hlan ah kan ti lengmang mi cu kanmah Chinland Council a ci ke pawl an si zongah wunci dihlak si zongah tia yi hluttaw ukatha dutiya ukatha hna hi a chekhang upadi ah kan thlahmi cu mah lu a ṭuanmi pawl cu Chinlung ah zung thainain tu phi ah me kan ti. Zung hi ni chiar te a kai khumi si lai kan tinak cu rianpi kha tampi um lai tinak kha si lo. Mah i hmunkhat te ah kan um ti ah hin ti kan thinlung kan i thei. Kan thinlung kan i thei hnu khu cu vai kan i thei thiam tan ti ah kha um ti lo. Atu cu kha bantuk susi hmu kha kakui lei kha a tlawm tuk tikah anmah vai ralkap lei i nawl neitu town neitu kan ti lai cu pawl le hi lai kakui wunci le hika le khi vai i tonnak hna kha a tlawm tuk a tlawm tuk tikah keimah tu hi vai acozah sinah siseh detandra si zong siseh hluttaw zong siseh CNF zong siseh keimah tu hi cu vai a khoika poah ah ai kom khomi ka si. An kong zong a thei bikmi ka si ko lai. Pakhat ah kaa tel lai. Cucaah tanti ah na neimi zong hi pakhat le pakhat kan i chuah ngai tawn. Zei hua si lomi ka si. Cucaah a caan caan ah ka sin hna zong an chim pah tawng e ah Sabawi kung an nih khi an nih phu khi kan ne so e ti bantuk an nih phu in ka zum hna lo an ti tiah ziah nan zum lo ka dual in ha an kong nan thei nan thei taktak maw an kong thei taktak lo tan dia nei hna he mi thalo kan si lai hi ka ti lengmang cu cu kan chambau mi si thei lo bu i kan ngakchia lo i kan tlangval ka hnase nga tong se hrawnghrang kan si lio ahcun kan leadership hi mi khi tan tia van nei colh van thual colh ti kha kan kum khua ni zong kha a nei mi si le kha bantuk a sin zong kha tampi kan um rih caah khan atu hi atu biahalnak kha kan tlamtling kho rih lo ti kha van le ning law a ṭha bik lai. Cu ti ti lo i hmuzi kha van hman a ṭha tuk a ṭha tuk ka ti si cun kha bantuk kha mipi nih mipi caah a ṭha lo ti kha van chim ka duh kai lawm. Se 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 kan lawm se um se lo tu he question 2 van hal ṭhan ni tu hnu kum li kum nga varau rih se lo CDF pawl hi zei bantuk dirhmun dah an phanh khawh hnga timi kha si le nangmah na hei cuanh mi. Hmaan hmaan hmaan. Kanmah cu Detantra Taphuai kan ti mu Kawl holh cu mu. Hi cu CDF an ti. Detantra Taphuai pawl hi kannih hi army puitling cu kan si lo. Nui u tawl han zi um ruangah kan inn kho lo ruangah mu kan i thawh ciomi si i myone pakhat te ah data pakhat te ah tuah ciomi kha si. Cucaah Detantra Taphuai kan ti i cucu vei CNA bantuk hi kan si lo. Kan si lo. I a phuai a si a hmemi cu nan thei bantuk i a caan rau deuhdeuh ah khin cun kan hme deuhdeuh lai ti khi cu a fiangmi si. Khakha cu kan ṭhat lo ruangah kha zong kha si lem lai lo. Kan hruh ruang zong kha si lem lai lo. E, a phung a si ko. Zeiruang ah dah ti ti si ahcun kan tha a tho hmasa lio ah khan cun ralkap zong kha tampi kan nei ko e. Nate caan van sau deuh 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 tikah cun a zi a ṭue kha a tlau thluahmah i a zi chin te kha tang. Cucaah CDF pawl nih tantra ṭamphuai pawl he ka ti lengmang hna. Ralkap tampi nei i tim ti hlah u. Kan nei khon fawn kan nei khawh fawn ti lai lo. Cucu pe ṭha che si. Asinatein kan neih chunmi te hi a zi chin nei ngai i quality ṭha tak i kan chia lai. Hi ral kan tuk tikah hi tampi kan i thaw bal lo. Pahra hrawng, pakul hrawng kan i thaw cio ko cu. Cucaah zan hi va nei theng kha hau lo cu. Eh, ka chim lengmang ko. Detantra ṭaphuai pakhat nih hin zakhat te hi nei u si law, a za diam. Cu zakhat cu ralkap ṭha taktak i hlaw zong hlaw si lo i ṭhapan ci zong ṭha te pek kho u sih. Command control kha ṭha tein tuah kho u sih law, ha, Kan dihlak 18 kan si. 1800 ti ko usih. Si kakui ṭaphuin hi 1800 ralkap ṭha taktak mi nei hna usih law atu hi Chinpi ne ah ummi sakasa cu CNA ma hau lai lo. Kanmah nih kan ṭhawl kho dih. Natein a malu kho um cu khong le a zing kha kha cuza rak tho ti zan ne tho kho lo. Atu an chim cang kha. Cucu kan chambau. Cucaah keimah hi tantara lei i a um vemi ka si tikah ka hawile pawl ka chim lengmang hna. A zi tuai cu kal ti hlah u, a zi chin kal u, a zi tuai cu nan kal lai i phaisa hiu cu khong lai. Cun kan ralkap zong kha nan thei khung fawn lai lo. Khakha cu mipi hmunak ah vai a thin rak kan ci seh ti cu khong na kha si i hman awk aa tlak lomi si ee. Khakha cu puitlingmi rian a si lo ka ti. Khate kha. Cucaah ralkap zong he kan tlai lai i kan luhter lai ti zong cu a nga lai lo. Ṭha tein naingan zini tein ka va chim i a luh khomi kha zakhat te an um zong ah khate kha zami si ko ee. Cucaah kanmah di tantara ṭamphuai lei i CDF lei khi cu an i a ṭha hrimhrim ah a tlawm deuh ding kha kan si ko. Cun hmailei cu a tlau lai tlau lai lai lo ti kong kha cu kei cu ka chim kho lo. E ka chim khawhmi cu tawlhanzi hi zokzok te i a dih khawhnak ding ah kan i zuam lai. Caan a rau deuhdeuh ahcun a che nih a ṭhat lai lo. Cucaah kan thazaang um lio te ah hin bia ngai u si law one command one control te kal kho i zuam u si law sakasa hi luklak in kan tei lawnglawng ah a ṭha lai e. Caan rau deuh ahcun a zi a tuai kha cu a tla ding kha a phung si e ti kha a van chim ka duhmi si ka lawm. Siseh, siseh hika Salai Ni Ching na van halmi kong ah khan na van van fiang men ko lai dah tiah ka zumh le. Tu hi nangmah he bia kan van ruah han cun biahalnak he tampi comment a hong kai le. Keimah ka chiah cemi pin hi thum te hmanh in hal man dawh ka si te lo tu he. Comment biahalnak kan van tan hlan te ah khan keimah nih ka rak ruah ciami biahalnak pakhat te kha a van hal ṭhan ta ning law. Kan hnulei hrawng kha ka CC chairman cu USA a um tikah khika lei i rian tampi kha nangmah liang cungah kha i khen in na re zong a rak thei ngai lai tiah ka ruah le. Atu kha CC chairman kong he pehtlai in nai i a voi nganak nan meeting ah khan a hmanthlak hiti bantuk te hna kha kan van hmuh tikah khan amah kong he pehtlai in zeital chim awk um maw cun amah a um le a um lo ah hin khika lei khuasak ning rian tuan ning zei bantuk in dah aidan hei ti bantuk te hna zong kha van kan hrawmh kho lo kan van lawm ngai kha. Sia amah um le um lo cu a dang tuk hmete siapa. Ani cu kumkhua upa deuh zong a si. Atu i cung zong tampi rak nei. Cun a cin sareta character hrimhrim khi kanmah nai a let in ṭha deuh. Khati ah khan kan chairman a rak um lo karlak ah kha cun keimah le kanmah VC1 simi Pu Ming kan um le kannih hi kan kumkhua zong a no deuh. Mu kan kumkhua zong a no deuh i atu i cung zong kha amah tluk kan nei lo. Kan nei lo tikah khan ka hawipa hi Aizawl ah khin a um deuh i cun khika lei khi ngeinchei kong zong kha amah kha tuar le pa tawnmi a si. Keimah tu kha Chinlung ah khan santlai lo bu i zungte kha ka ṭhu cu khongmi si ko. E atu cu amah van tlung tikah cun a dang cu hal a hau lem lai lo tiin ka ruah. A keimah hrimhrim hi khuin hna hi ka hal pah tawn le a ṭha ngai. Amah um tikah khin cu zeipaoh khi kan sei chiah. Anih khi a nem te ko na tein te a lung ca hak taktak. Decision making a tuah ciami kha cu a let khawh a let khawh ding si lo. Oh hi hi kong song taktak ca si hi teh kan ti. Kan nin ha hi cu kha ba nge ti kan hro che khong le a let kan thinlung he cheukhat i cu kha ba kan ti ah cu kan i let ko lai. A let khomi kan si. Ani cu si lai lo. Ani bu te khin hihi ca ṭha timi ka tuah ko lai i a fek te a dir kho. Cucu kong a si taktak mi si. Cucaah kan chairman a van ra tikah hin cun council cu a ṭha deuh tuk hme teh. Kan hna ngam tuk hme teh. A dang kha cu chim ding kha tampi um lo i um lo i Pu Zin Cung cu hlan ah ka chim cang kha. Kei hi mi hi a ṭhat mi hi a ṭha ka ti hna i a ṭha lomi cu a ṭha lo kan in ti ko hna i Bawikung mi hmai na zo lo ti bantuk zong kha um ko lai na tein Pu Zin Cung hi cu hlan ah ka chim bantuk i hmailei kong cu ka chim kho lo i ramdang pawl zong khi USA hna ka van phan ve ko i ramdang le ummi zong nan si ah cu Kawlram ah Rengkun a si zongah Chinpi nih a ummi ah hin Pu Zin Cung hi cu ve lawlaw se he hin si mu bochan bikmi ah kei cu ka ruat i kai lawm ngai ko. Amah tu hi dam selaw Pathian nih hin a van hman deuh ko ahcun Chinpi hi cu amah hman nih Pathian nih ve khua khan te lai i a rem deuh hrimhrim ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Kai lawm. Siseh, siseh, um lawm si. Hika zawn ah hin biahalnak te in rak ka kuat te, zaangfah in rak kan hal piak te law ti si i. Naitan i Defense Committee pawl meeting an tuahmi kha a tlangpi in zei kong dah an ceih timi kha zaangfah tein van kan hal piak te law timi kha si. Naite Defense Committee meeting hrawnghrang sarua. Si si si. A si ko si ko. Ka kha cu a te sei kha cu anmah nih an thei lai i te sei kha cu chim zong a herh lo i mu. Atu ka chim i a chimpi suat ṭap huai hi ṭha tein kan tuah cang lai ti kha biapi bian khiam i si ko. Kha kha tuah zawn tuah fon ko lai. Khate kha si ko kai lo. Ella ella. Siseh hika zawn ah hin CDF dai CDF dai le CDF dai kongkau khan van hal le mah kong mah he pehtlai in CDF Kanpalet zong kha van hal chih lawlaw ning law CDF dai le CDF Kanpalet CDF dai hi CC khan an chuak bantuk chuak lo bantuk khan um le tu dirhmun kha zeidah an lawh hei ti bantuk le cun CDF Kanpalet zong zei ruang thla tu kha CNA te hna an kah ning se bantuk dah an dirhmun se bantuk dah an ruahnak si ti bantuk te kha CDF dai le CDF Kanpalet kong he pehtlai khan sa nangmah na theih tawk te van kan hrawmh ṭhan la kan lawm ko hnga. Si ka thei hna te CDF dai cu Chinland Council cu an chuak cang he cu e kan chuah lai i kan ra lut ṭhan lai an ti na tein khan te ka hlan ka chim cang kha dai cu CDF dai an rak ti i Chinland Council a rak lumi kha Palewa i a ummi dai lumi nu sun si cu Anmah nih an timi cu kanmah lawng hi ca si ti lai lo, kan i fum tawn lai i Matupi dai le Kanpalet dai le uh, Mindat dai le Palewa dai hi kan i phone lai i Dai Regional Council kan tuah lai. Mah hnu ah kan rat lut than lai an ti. Natein anmah cu zong ah khan atu tiang ka theimi cu Mindat Mindat myo nih a ummi dai pawl kha cu ve Dai Regional Council nan i tel kho lo ti i Mindat nih khan kham cang. Khakha an aung min ti lo. An aung min ti lo tikah an umnak khi AA le CB karlak an um tikah zeiti hmanh ah AA le CB duh lomi can tuah ngam ti lai lo. AA le CB i lawmhnak thil hna kha tuah deuh ding si cang. Khakha cu theitiam piak ko u. Cucaah lawlaw se cu Chinland Council ah cun um ti lo. E anmah an umnak hmunhma khi be cian nan cia si tikah khan an innpa chathlak ve an thinlung ah nuam lomi kha cun pakhat hmanh tuah ngam lai lo. Zangfa zong a si ti kha van chim ka duhmi si. Cu dai kong ko ah mu. Cun anmah complete CDF CB ah aa telmi complete CDF le AA i phone i CNA umnak hmunhma ṭai in set i an rak tumi kha cu ka kha cu chim ha tampi a hau lem lai lo. Nan dila nan hmu ko kha. Kha bantuk kha zei ruangah a um ti si ahcun AA nih hin CNA a tha a der ding a tha a der ding le CNA a rawk ding hi AA cu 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 target nganpi a chia cangmi si kha kha cu nan thei ding a si mu ka pal kho hrimhrim lo. Zei ruangah dah AA nih CNA hi hi te hi a tha der seh ti a duh ti si ahcun Chinram ah ṭawnhlai kala tiang cama si lai GC caah cama si lai ka thei lo a duh po i a cawlcang duh cucu CB kha a hman cang ka ka cu ka chim lo ko lai CB a hman cang i Chinram cu lente ah cel cang AA nih hin cu ahcun AA tha ṭhawn no dingah AA lam a ser piaktu cu CB khan si ko cang i anmah CB pawl zong hi zia sabawi kung CB cu na we phan lengmang ti si ahcun we phan a hau an thil tuahmi kha cuti an tuah ti kha cu a dikmi cu a dik ning te chim ding a si. Cucaah atu i a van tukmi zong kha CNA hi tawngpai ah um ti hlah seh ti khan duh ko lai cu cucu CB lawng si lai lo AA zong nih a duhpi lai tha a pek cu bantuk i CB zong nih khan ai zuam e an nih CB pawl he khua an ruat lem lo AA nih hin zeitin dah tuah lai ti zong kha an thei ko na bu in maw an thei lo ruangah maw thil hi ti an tuah lengmang mi hi Ningzak zong a si i bai ngaihchia ngai ngaihchia ngai zong a si. CNA an saibung kha an phio i khakha ral teipi ah na rel ko cang. Oh khati a sin tiah kan phan cangmi cu ngaihchia ngai kha si. Cucaah CNA zong kha hnu an thawn tak ding kha a haumi si. Mah kha i ka lengmang hna selaw zeidah phi chuak lai? E a lawm deuh ning kha si ko. Cucaah kan chimmi kawngsawng pawl hi ka ti lengmang hna. Ka CB khawngsawng kan si zongah, CC khawngsawng kan si zongah khua hi zeidah kan ruat cang. Kan tuahmi hi zeidah si ti kha vai atu hi kan khua zong he a rok cang ruat in ka ruak ko. Khate kha si i a ṭha lomi an tuah cangmi kha an tuah ciangmi kha si ko i khakha tamai a kha rak tang te lai i cun a tuahtu pawl zong kha an nung rih ko ahcun an hmu lengmang ning kha si i zeipaoh na seti ah sual kan tuahmi hi atu bia ka chimmi zong hi khi kei ka thi tia ne ka rak tang dih kha si te lai nu ka fapa zong nih a rak ngai ṭhan te lai ka ti ah khan khua hi sau deuh rua u si law bia zong hi chim u si khua hi sau deuh rua u si law thil hi tuah u si ti zong kha a van chim sak ka duhmi si kai lawm. Siseh seh kan i lawm tuk. Kan pakhat van hal rihmi ahcun Palawa khuami hi CNA nan chuak dih an timi kha a dik maw? Ti kha si i a dik ahcun zei ruang dah a si timi bantuk pawl te kha fiangfai deuh van chim hna hnga. Ka kha a dik lo, a dik lomi si mu. Natein an chungah an buainak kong hna kha cu hi a chim cu ai daw lai lo aw. Cucaah Palewa cu zaangfah sing naimi cu AA nih khin AA Phava nih khin vai a hip dih cang hna. E Palewa myone takhu lo cu AA nih a phava i a sivai a sivai ka ti lai mu. Ka bia hman mi ṭha te ngai ko la AA sivai nih a hit timi si tikah khi ka hrawnghrang ummi paoh cu vai a zangfa lei khi kan si cang. Cu lawng a si lai lo. Mindat Mindat khi cu tlawmpal te ṭha deuh lai. Kanpalet, Matupi, Mara Tawe hna zong khi AA sivai nih a hit cangmi si le kha kong khau kha cu ve chim zong ah hin ngeichia zong kha si na zangfa zong kha si. Cu via ka chim ahcun nan tabo pau ko rua. A si ah khan cun an chuak timi khi cu a dik lo tinak sala cu ta ko sia. A dik lo, a dik lo. Okay, siseh, siseh kan alawm. Si keimah biahalnak a van kal ṭhan ta rih usih law. Nang hi na ti bantuk khan amah Chinlung deuh ah khin rian a ṭuanmi le ka deuh ah khin a ummi na si. Khual na tlawng tuk lem lo. Sinain nai hrawng kha khual na tlawng pah ti bantuk kha kan theih i mah na khualtlawnnak kong he pehtlai khin teh nanmah Mara lei man na tlawn maw, ma zei bantuk rian har deuh na tlawn hei ti bantuk tete le cun Mara lei i boruak khat ah zei thla lawh tu tu dirhmun ah hei ti bantuk tete kha sia fiang thai tak kan thei ngai. Siseh kei hi khua ka tlong ngai aw nan ti sa khong khua tampi ka tlong zung zung ha ka thu bak ve E a nai nai bik ah khan atu September atu hi zarh hnih long sari hi zarh khat le cheu sari hi Mara ram lei kha anmah AA le MDF an umnak hmun kan ti lai cu kan i kan ah ngaphaimpi sime ping ah kha chikkate ka va kal ta. E ka ralkap pawl kha kan ralkap pawl ka va zoh ta hna cun mipi zong kha vei ka ka va zoh ta hna. Khakha si ko. Ral kongka zeidah an tuah ti kha cu ka chim lai lo aw sizi kha cu a diri lo mi si tikah kha mu. E kan ralkap pawl zong kha an rak dam ko. Cun lolo se kha cu a chene tha ko. E cucu an thi e kha khan thi e ti kha cu ka chim ri lai lo aw kha ka simi ping lei kha ka kal ko. E a chene tha ri ko ti kha ve tarin ka van polis ko lai cu ka lo. Siseh sia vaya tu na van chim ne cu khual ka tlawng ngai na van ti i na tlawnnak cu khuate lei deuh kha va si ko lai i dirhmun an na va kalnak tete ah khin te cheukhat nih cun khuate lei kap i CDF si zongah CNA si zongah kan nau le kan hawi le cheukhat an cawlcangh ning tangka kholh kong ah maw a zei dangdang kong ah maw mipi lei khin duhlonak le soiselnak te khi a tam ngai tawn. Le khi nangmah na va tlawnnak ah khin teh mipi lei nih khin zei bantuk dah na sin ah zei bantuk bia khi dah an chuahpi timi te kha chim awk ṭha mi na ham hnga ma? Um ko, a tam tuk hme teh. Mah Atu ka chim bantuk i khan kanmah Detantara taphuek Detantara asuya kan ti lai cu. Detantara asuya khin kan harnak cu Ochozi khi kanmah rian a si. CNF CNA le Hludawma pawl a suphoi pawl nih khan Ochozi tuan ah nawl an nei lo. Kanmah Detantara pawl nih khin Ochozi kan tuah i Ochozi kan tuah pah ralkap kan nei pah ti ah khin phaisa zong kan di tuk. Cun U Song nih zong kha fawi lo. Mah ah khan a har cemmi cu ralkap kan nei tikah khin ralkap cu zakhat kan nei hmanh ah khin ti an rawl ei le an thil thuam khi phaisa a dih kho taktak. Khati ah khan naingan taka sport ah kha a hlam man dung si ti lo kan car deuh cang. Kan car deuh cang tikah khan phaisa kan herh. Phaisa kan herh tikah khan kanmah Mara cu kan tuar rih lo. Pathian dawtnak in kanmah Mara hi sport ah hi atu tiang na ṭha. Mipi khi kan ti bal rih lo. A dang deuh paoh khi cu tam deuh khi cu mipi phaisa an khawl cang. Kha poi a poinak bik si. A khun i khan khawl hna selaw a poi lo. A khun te pisa te an kaumi kha cu kha cu taxation an ti mu. Tax kha ca poi lo. Cucu si lo i an ralkap ei ding, an ralkap umtu na ding, cu vai zeipaoh khan ti tikah atu khi an min cu ka chim lai lo i mu. Anmah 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 detantara phuai ti kha ka chim lai lo i paruk detantara paruk ka ti ko lai cu. Mah hna khi cu an pi tulu thu khi an har ngai cang. Ta tei hna kau ku cu hna tei hna kau miang cu inn on inn pakhat ah mu ka ti ah khan a ralkap tampi nei a ho ruangah an ti ko. Atu ka chim bantuk a zi tue khan kawl lai an hman kan hman kho fawn lai lo. An chuah ṭhan mi zong kan um lai cu. E abana bia a tlai i kan tlai mi hna zong hi kanmah cu detantara ṭaphuai cu bu fate kan si tikah an zam ṭhan dih ko lai cu. An zam lawng kha si lai lo e taza ve taza cui kha si lai lo i mu an chungkhar le pawl nih khan a kan ṭhua hoi lai ma kha cun i sik ding kha si ko lai. Cucaah sita, susawng ti te hna cun vei sita zi tue kan kar lai kan ti ahcun mipi he kan buai thluahmah ko lai. Atu zong hi kan buai ko. Phaisa thobul cu tampi um cang cu. Cucaah mipi nih khin khua ka tlawng ah hin kei ka sinah cun chim tuk hmet teh. Kei hi mi tluan tlam te a ummi ka si tikah zei paoh kha kan chim. A dikmi zong kha um lai i a dik lomi zong kha i tampi tampi nih hin a tawnmi ka si tikah an thinlung cu a ṭha lo hme teh. Na kan khawl lengmang i zeitindah khua kan sa khawh lai? Nan ṭhenhem tuk lo. A kan timi zawn um cu kan ṭhenhempi ṭung lo. Ti hna khan an thinhung ah khin cun hi ruangah pei CNA ah hin lut dih u law kan ti ni hna cu si cu. Kei hna cu kan ti ko cu. Ya CNA na cu kan luh dih lo kan luh dih cu a si kho rih lo cu teh zeitindah kan luh khawh lai? Kanmah nih tantara ṭaphua te kan um rih lai. Natein azi tuai cu kan kal lai lo azi chi te kan kal ko lai ti ka let ṭhan ha. E khapan tu ku tam tuk hna teh caan zong sau pa cang i vei deuh thlenang zong cu pitu lu thu nih a hlan ban tu i pa te nu te ṭan aw ṭan aw kan ti ti lo ta cheukhat hna cu ve a sau tikah khan kanmah zong kha kan chambau lu thu zong khan chambau tikah tu cu vei zei ha lo ti sia cun minung le minung kan in hmu ka ahcun a na dam maw cu kha ba ngia kan ti kan um deuh deuh kan i rem lo deuh deuh vok kan tluk lo ka ti tawn na si vok cu an i tawn hmasa khi an seh ciammam le natein ve voi kha na ṭhu cang hnu khu cu an thi tiang kha a neitu pa nih a zuar tiang a tha tiang kha an i daw ko minung cu kan si lo kan in hmu kar ah cun lu hmu si a cu kha bai tu cu a si ti lo khate kha van chim ka duh mi si ka lo. Si si ma kha kha se keimah pumpak sin zong ah hin ca ka kuami khan um pah tawn le tampi he hei chim lem lo mi he tampi ma kha nama khua na ton pah tikah khan na hmuh ton ṭheo men lai te khan ka hei ruah e. Cun a van hal chap ka duh mi cu sia tu he Chinlung cu Mizoram le Chinram ramri ah hmunhma khuarmi nan si i Mizoram lei ah khin atu kan theih media kan hmuh lebang bantukin Muisewa hei ti bantuk pawl khi a va lut i khika le kanmah lei kanmah lei minung nih an va phorhmi an va zuarmi khi a tampi an tlaih timi bantuk hna zong khi kan hmuh lengmang hriamnam hei ti bantuk te hna kan hmuh lengmang le khikhi control nak ding khi CC nih hin teh zei bantuk in khua nan khan mi um maw CC theng a si lo zong ah Chinland government zong siseh cun CNF CNA lei zong siseh law mah drug khamnak le veinak he khi veinak kong he pehtlai khin zei bantuk in dah khuakhan le tuaktan mi nan ngeih timi te kha sa van hal ka duh. Si kan nei tuk hna teh. Hi drugs kong he Ṭawnhlan yi le Muisewa he aa tuaimi si. Cucu nan thei ding ah. Zeiruangah Ṭawnhlan yi kan ti tikah mipi nih khan a dirmi a cozah an si lo ah cu mu ka ka ṭawnhlan yi ti kha si le ne kai an phuai si an ti tikah an paw an i cawmnak ding ah khan phaisa a herh. An pumcawn ding ah phaisa a herh i mipi nih khan a khun in ai cawmmi an si lo tikah banabia hlan ah tapon pawl kan ti lai cu. Atu cu kanmah cu CNA le Detantara Ṭamphuan CDF pawl tapon nan ti ti lai lo. Tamaraw na kan ti piak lai. A ruang cu a cozah tang ah ummi ralkap an si caah cucu tamaraw na kan ti piak lai aw. A cozah um lo i anmah te lawng ummi khi cu lene kai phuai si ti ding a si. Cu te cu vei penya pe bantuk cu siseh cucu ka van chim duhmi si. Khati ah khan zeiruang mui se ho um ti ahcun lene kai phuai si pawl an nung kho na ding ah phaisa her i phaisa hmuhnak ah a fawi bikmi cu muzi sewa zuar hi si. A tomtom in lak khawh si mu. KIA lawng khi KIA le Kei ka chim duhnak ahcun KIA le CNF, CNA lawng hi ngwephiu phaisa a rangmi kan ti lai cu a thiangmi a hmanmi an si ko rua tin ka hmuh. I hin mu. Dang papoh hi cu foi biknak i muzisewa tua i phaisa lak hi a foi tikah khalei kap zong kha tam deuh cun um ko rua tiin ka hmuh. I Tawlhanzi ah hin cun tu hi ṭapi lo i kan si tikah phaisa kan har cio tikah Muzi sewa hi vei a tam khun lai. Cucu ṭawnhai a phuaisi leikap. Cun cu lawng a si lai lo. Hi bantuk ṭawnhanzi an tuah hin teh Kawl nih an chimmi cu ṭawmi lawng ṭawcawng le khamawng khat a ti cu. Chim duhnak cu ram khi mei nih a kan tikah sahar nan ti maw? Ar a tlaimi khi ar a semi khi Sanghar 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 kha ai lawm tuk le Vei a thi lai i ka ei lai ti kha si ko cu kha bantuk kha sipuazi hmangkhu pawl khan tam ngai phaisa hmuhnak ding ah. O kha bantuk ah khan a tammi vai a sibi cu lene kai phuasi pawl he khan pehtlai nan nei i rum khan a tim ve i cucu muizi sewa ṭhiamṭhiam kha si. Cucaah kanmah Chinland Council nih cu muara kan kan nei. Muara kan thlah i zeitindah muizi sewa taiphiat hi kan tuah lai ti kha muara kan chiah. Cu muara ning na cun Pi Thei Wunci te pawl cozah te pawl nih tu hi kong thian phaw thluahmah mi si. Kan ralkap pawl zong kha. Cucaah ka hin kan chim ka duhmi cu Chinland Council taphuai ah Chinland Council tangah ummi CNN si zongah Detantra taphuai CD van si zongah Muzi Sewa cu kan tuah hrimhrim lo ti kha vai van chim lambarwa ka chim i cun Muzi Sewa hi bantuk i Zong We Phokwa hmu hi kan kham bak ti zong kha thiamnak coter ka ti hlah u. Cucu a dik temi ka van chim i si. Cucaah kan kham thluahmah i kan policy ning i kan kham thluahmah mi si. Asinain a har ngaimi cu vei a kenkip ah khin lancawng kha tam tuk tikah a dih lai kan kham kho lo. Khate khi Mizoram ah kha lut thluahmah mi kha si. Hi kong hi cu kan lungre thei ngaimi si ti kha cu lawng cu van le kong ning law a za kong ha lo maw siapa? Siseh seh ka lawm. Mati si ahcun atu nan policy zong siseh ma cun a hmunhma zong ah a tak zong le tuah zong siseh law khamnak khan an tuahmi si. Atu tiang ah khin teh tlaih le khihmi hei ti bantuk te hna khi nan nan ngei kho nan ngei kho cang maw dantat mi hei ti bantuk te hna nan nei kho cang maw? A um e, a um e. A biapi cu khi record ah in sin khi mu. An tuah dan kha bantuk kha um lengmang ko. Kan tlaimi zong um ko, siapa, ka lawm. Siseh, siseh kan lawm sia. Vei kha cunglei comment zong an van halmi pakhat cu zeidah si ti a si ahcun ZZLM ZZLM kong kha si i meh amah dangte phun in a dirmi bantuk maw an si maw asiloah zeiti an dirhmun ngai hi mipi nih hin kan i fiang tuk lem lo. Ngai ti ZZLM cu a min in cun Chinland Council ah khan ai telmi bantuk kha an si fawn hoi. Le khati khin anmah dang tein le hmunhma ai pehtlaimi kan um ti ruang khan maw an si hnga. Anmah kong he pehtlai khin fiangfai deuh in sia van kan chimpiak tuah la kan lawm ko ha. Oh, si. Hihi kun chim lai aw, a hlan ah Varong ah sila Chin lawng ah Kawl holh in Pu Kho Lian le keimah kha bia chim a kan sawm kha. Mah lio ah khan a rulan tiah ka chim cang kha. Pu Kho Lian nih in len ha seh kha kha cu ka rak ti bal kha. Pu Kho Lian zong nih a len ha i mu. Hiti hin si. Kanmah Matupi pa CC a kan ṭhuat kho taktak mi Bawi Lian Than timi pa nih khan ti seh le me sung ah cun Bawi Kung a um e tiah Bawi Kung a ṭhu e ti le kan i chuah tuk le ZZLMS hi ti hin a rak thawk ding a si. ZZLMS cu a rak thawknak hi a sau tuk cang. Hihi a rak thawktu ah hin keimah zong ka rak tel vel cu. A biapi a rak kan thawhpitu khi ke Pu Ceu Mang khi si a ciampe ah a rak um mi Pu Ceu Mang Reverend Ceu Mang kan nan theih ko le cun Norway um mi khi Pi Ni Sui Lian te a ui khi an ni te pawl cun Van Peng Len te pawl Leitak pa cun Zabung Ni Hrang te pawl cun kanmah ka upa Laingbawi u te pawl cun khika lei ah Hmung Rung Lian te pawl kannih hi ngakchia deuh kan si EC member zuzu ah kan si cu Rengkun ah kan tuahmi si. Rengkun ah kan phuaisi i a phuaisi cu zei a phuaisi dah si ti ahcun Chaungta Tekatu Chaungta a phuaisi si. Tekatu Chaungta i a Theran Chaungta ruah phuaisi kha si. Dothlengnak zeihmah a sai lomi si mu. Lunghmuzi a ti hmah khin a rak tling rih lo. Chaungta a phuaisi te kha rak si. Tournament te kan tuah ko cu bawlung puai te hna volleyball puai te hna hlasana te hna kha fellowship te kan rak tuahmi si ko nem tein ka kha kan rak tuah hmasa bik na hmun cu keimah ka khua si Ngaphain te ah kan rak thuam kan rak tuah hmasa bawlung puai le volleyball puai le hlasak zuamnak te kan rak tuah ko cu mah lio ah hlasak kan i zuammi cu We Are the World timi kha Bu Ceu Mang khi Evans ngai e hi ni zuam lai kan ti le an i zuam i kei kha ka u u lai muai u kha atu i hmu si amah kha rian a hmu i Rengkun ah kha interview tuah cawl in si tiah kan kir tak i keimah kha nangmah nih na rak u song ah ṭha lai atu i hmuan ni in ka ti le Van Peng Lian te Ni Hrang te he cu atu zan um ko hi bel cu ta kha belpi cu kan cuk ciammam dai su kan tuah i ropui te kan rak tuah mah lio ah cun ZZLMS ti a si rih lo LMZ kan ti Lautu Mara Zophei ti te kha kan rak tuah i CE mahamei pakhat ma rak si lo kan rak tuah i mah hnu ah khan rak pehzulh i kei cu ka tel kho ti lo an rak pehzulh le Sentha na van tel tikah khan S khan tel Zotu an van tel ṭhan tikah Z khan te ZZLMS ti kha si ko cu zei ba si lo cu mah kha lunghmuzi te kha rak um i Malaysia hna khan lunghmuzi a tim phuai kha ZZLMS ti kha an rak tuah le a ruang cu atu i Senthan Zotu Mara Lautu Zophei ti hi aa nai bikmi pupa lio ah kan rak si ti kha si ko cu zei pi pakhat si lo cu natein Pu Kho Lian nih khan Ṭawl Han Yi a van chuah bak ah khan te ZZLMS ti kha a rak phui ko e. Kan hnu kha cu CG Mahamei ah lei kha kal ni kha si cang. E Zophei ah kha meeting kan au i atu Pu Kho Lian te Pi Ni Sui Lian te zong khan te an te le an mah kha biapi cen si ko. Pu Kho Lian kha si ko. E Zophei amah kha Zophei a ciam pe ko rak si lio kha si. Kanmah ZZLMS a phoi win ah aa tel ding ti kha a kan au meeting khan kai i mah siway ahcun keimah nih ZZLMS LMZ ti kha zeitindah aa rak thawk ti kha tamain kha ka chim tikah an khuaruahhar ngai. E atu i lolo se aa telmi pawl ZZLMS aa telmi pawl hi tamain zong khi ṭha nan thei lai lo. Atu ka chimmi hi an theimi si ko lai. I CG Mahame kan rak tuahmi si lo. Cawngta phui si ti a si. Atu cu Pu Khuang Lian nih khan Chinland Council hna um hlan ah khan teh CG Mahamei bantuk kha rak phuaisi mi si. Adika cu CG Mahamei nain khin Nainganzi Mahamei ti kha rak duh deuh nak kha si lai Pu Khuang Lian nih khan teh Nainganzi tlang hna khi a rak focus la si lai i khakha cu Pu Khuang Lian kha tazakhan deuh ah chia ko u si aw kei cu tazakhan ka si ti lo aw ma kong ko ah kha cun cucaah LMS pawl nih Bawi Kung hi a kan ṭang lo ti te hna khua ruat hlah u. Kei cu Zeze le men khawngsong zong ka si lo i cu Myo ni ne data khawngsong zong ka si lo i CNF khawngsong zong ka si lo i kei cu Hludu Amat a phuaisi khawngsong zong ka si lo. Chinland Council khawngsong ka si tikah khan ka kha a ruah zia na kan thiam ding cu si cu Abu Dhabi ah ni hi Myo ne data i kan thlahmi si i Myo ne data kan ṭan lo ti te hna khan an ti lai lo. Myo ne data lawng caah rian ṭuan kho ka si lo. Kei cu Chinland Council ba caah rianṭuan ding ka si, CNF ca zong ah rianṭuan ding ka si lo, Hluttaw ma ca zong ah rianṭuan ding ka si lo ee. Cucaah ZZLMS CC Mahamei kong kha cu kei cu ka thei lo ee ti kha van chim ning law cucu a za ko lai tiin ka ruah kai lawm. Siseh siseh seh kan lawm siseh law na van chim ah khan cu tuanbia tuanbia saupi rak ngei cangmi kha si i a tawi fiannak te na van kan chim le kan lawm tak. Si tunai hrawng i online ah kan van hmuh pah mi Tianta Tianta khua sakhan kha mah ralhrang an lak ṭhan hei ti bantuk te hna kha thawngpang kan van theih pah i kha kong he pehtlai khan ta zeitel sia update khawhmi zeitel um ma nangmah na theih tawk ah. Si CG kong si tikah khan update ka thei zong ah hin kei hi politician ka si tikah CG lei kha cu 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 a si ruangah ti ka chim ding hi a ka ralring deuh ko cang. Tampi chim ding hi ka duh lem lo. A dang hna kha nan hal deuh ahcun ṭha deuh lai tiin ka ruah kai lo. Okay. Illa illa siseh law cuti si ahcun sia vai ah keimah ka biahalnak lei van kal ta rih usih law. I hmasa deuh in na van chimmi te kha ka concern ngaimi pakhat cu atu Chinland government Chinland government ke wanji ṭha pawl kan sawh la timi kong he pehtlai khin i Chinland government zong siseh Chinland Council zong hi siseh law atu hi ṭam van dih la le tlawmpal cun thimnak kha van um veve ding a si tikah hi thimnak hi teh hmasa i khati i upa pawl kuzale pawl au i phoihsi tuah bantuk sawsawh lawng kha si ti lo mipi hna mipi nah krawng tak ah khan mipi hna sinah khin thimnak kong he pehtlai in awareness tuahnak maw asiloah thim taktak ding zong ah khan mipi hna vote peknak no thim si lai ti bantuk te hna zong kha sia tlamtling deuh ten van chim awk ṭha mi hnga ma? Si, kei cu ka saduhthah lengmang mi cu Chinland Council lawng Chinland lawng si lo mu NUG hna ka ti lengmang. Zukabu tuah ve ko u ca mi aung hlaing nai nai in cun kan tuah deuh kho lai ka ti lengmang le mipi zukabu hi an tuah duh lo ee NUG zong hi NUCC hna cu kongkorong mi si ka chim duh ti lo. Cucaah mi aung hlaing zukabu he a piang zong he Kawlram pumpuluk zong he tuah u selaw kan tuah kho dih lai ka ti ko. Atu kanmah Chinland Council zong hi kanmah a chekhang upadi ning hi tuah u selaw tuah kho dingmi kan si ve ko. A su a phuai ah tuah kho lo ding a simi tu cu CNF CNA a su a phuai le Hluttaw a su a phuai tu khi cu anmah te an ra ding a si. Kanmah myone le ta hi a tam bikmi kan si ko cu. Chile Council zong ah siseh Chin pia cu za zong seh kanmah nih hin nawl nei bikmi kan si. Kan tam bik cu an CNF le ke Hluttaw ma pawl kan tlawmte. Kanmah hi ngaingai ti ahcun mipi nak khin zui kau puai khi tuah u sila kan tuah kho ko. E ka hawile pawl nih tuah han duh lem lo e zei ruang ah sing ka thei lo. Mipi lei hi maw ana man pek duh lo sisele a tlamtling kho lai lo ti an ruah ruang ah si. Kei cu tuah hna usih law mi aung hlainak he kan tuah kho deuh lai tin ka ruah ko lawlaw se. A ruang cu kan minung he kan pong an um cio ko cu. He mah ka chimmi cu banabia ah vunci tu khi cu council nih khan ding a si mu. A cozah khi cu council nih phuai ding a si. Hluttaw zong cu anmah tein an i zui ko mi si i a tuah thiam lo. Atu i kan tuah khawhmi cu Chinland Council usawng a phuaipi hi mipi nih thim khawh kan si. A ci ke paruk kan si. Cun usawng a phuai win 18 kan si. A ci ke kan phone ahcun 24 kan si cu. Mah 24 hi mipi nak hin thimnak tuah usih le kan tuah khawh. A hlan i Hluttaw mah pawl bantuk kan si cu tu hi usawng a phuai win pakhat hi Hluttaw mah he equivalent an si atu hi. Aw khate kha atu cian a kan piumi cu a hman tuk hmete. E kanmah kei kei lawng nih ka chim tawn le ka hawile pawl he an ready ri lo le salai cu. Le nan sia bada bia ah kanmah Mara khi si u si law atu AA le MDF an ṭhingchonak khi cu kan tuah kho lo hmanh ah kanmah kan ṭhingchonak hin ti ate si hni pi ni khin ti vo thla hna selaw an thla kho tuk. Khakha usawng a phui win tuahnak ding ah khan atu hi vei van chim ka duh ahcun atu Chinland Council CYP zong ah hin kan ceih mi cu usawng a phui win hi Hluttaw amat a sit an si tikah hin ti tan tein tichia lullat taw minung kha rak thla kho usih law kan duh ti bantuk kha kan ceihmai. E banabia tu hi so poinak cu ka upama ka chim ahcun kanmah Mara cu a si lo. Banabia ah Zangiat khi ka chim Zangiat si lo le Thantlang khi kan chim lai cu. Thantlang khi a nai bik mi kan chim si ahcun banabia ah Thantlang ah khin du ka ṭha asilole ka ṭha upama mu an ṭuan lai. I hika le hi usong a phu win zon rak si chih hludaw ma rong rak si chih tinak kha si. Banabia ah Zophei hna si si ahcun upama kan ta chung si ahcun Zophei ah du ka ṭha asilole ka ṭha a ṭuan chih. Cun Chinland Council ah hin usong a phui win ah usong a phui win cu hludaw ma bak kan si cu a rak si chih. Pahnih kha kem chih. Senthan si cu cu bantuk ṭhiamṭhiam a si lai. Upama mu. Khakha ana pahnih kha an nei tinak si. Khakha si lo i usong a phui win an si ahcun anmah detantara lei i nawl neihnak kha um ti hlah seh. Au ka ṭha zong kha ṭuan pa hna hlah seh. Du ka ṭha zong kha ṭuan pa hna hlah seh. Atu i mu kha ṭuan hna hlah seh ti kha mipi nih cun duhdah kha si. Kanmah nih khan zeitindah kan khuaruah kha um hoi ti si ahcun kanmah nih hika le au ka ṭha kan ṭuan chih lai i hika le usong a phuai zong kan ṭuan chih lo ahcun thil hi a kal kho lai lo. Kanmah kha ana kan nei lawnglawng ah khan hika lei kha kan tuah khawh lai an ti ko ee. Keimah nih ka timi cu a cu bantuk cu a minung cungah ana chia hlah u. A phui si ah pei ana cu nan piak nan chia ding si cu. Cu ah cu kan si cu ana sin pei kan si dih lai cu. Ka rak ti bal. Cu bantuk cu atu hi election ah hin rem ning ka tampi um. Atu na van chimmi cu aa hla tuk rih. Cucaah a hlan ah ka rak chimmi kha keimah hi Pitu lu thu nih zui chemi ka si lo ee ka rak ti i cheukhat cu Bawikung zia cu ti bia cu chim. Pitu lu thu nih kan zui che ko ṭung an ti. Ka chim nung cu Pitu lu thu nih direct ah kan zui chemi si lo. Ṭawlhlan zi a phuai si nih zui chemi si tikah khan kan rawl kha a niam deuh tinak kha si. E zui che si ni khi kau deuh i Pitu lu thu i telnak kha kau deuh i serpiak u si law Ana hna hi pahnih i kem ti lo ding. Upama tuah ko law a hlan ka chim lengmang kha party kongsi chan lio ah ka chim ahcun myone kongsi au ka ṭha a ṭuan cangmi nih myone kongsi win ah aa tel kho ti lo cu. Cun vei Hluttaw mah Thantlang myone i Hluttaw mah si cangmi nih cu myone u chu hmu ṭuan kho si lo cu. Khan te tabo ti ah khan cheukhat an tabo pau lo. Atu cu Ana kha pahnih an kem tikah a ṭha lo ngai. E kan thinlung a rawk sual lai ti zong ka phan. Rian zong a ṭuan kho fawn lo. Aw kha bantuk te kha Pitu Lu Thu zong nih atu cu nan tabo pau ko cang e. Chinland Kongsi hi Pitu Lu Thu nih hruaimi nan si lo. Na kan ti zong kei cu ka leh khan ko. Aw a si ko kanmah cu mu. A CDF a phuai te le a CNF a phuai te le ni khi kan zui chemi si. Ka ti ahcun kei cu kaa cian ko. Ciangkhampi kha kaa rel ngam lo. Awte kha na bia lak ah khan sau deuh ka van lehmi si ka lo. Okay, se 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 kan lawm si sela. A donghnak bik ah a donghnak bik ah van hal ka duhmi cu CB he remdaihnak kongkau he atu hi a liang a len liang ti lo. Aw an zeihmanh kan thei ti lo ma hi hi kan hlei hrawnghrang kha hnatlaknak an tuah kho men lai. Hiti bantuk hrawnghrang kha kan theih a hnu bik kan theihmi kha si kaw an tuah ti zong kan thei ti lo, zeitin um ti zong kan thei ti lo le ma hihi mah tihin maw kan si thai ko lai zei dirhmun dah kan phak timi te kha CB lei he pehtlai khan a donghnak bik te khan van hal kan duh si. Si si tha donghnak bik ah tha tak si. A hlan ah ka rak chim cia kha Ka zum lo ka rak ti cang kha. Kan umtu ning hi ka zoh hna le si kho lai lo ka rak ti. Minung cu an kan umtu ning le an umtu ning kha zoh ah remdaihnak tuah ding si maw a tuah kho lai maw ti cu a fiang ko si ta. Cucaah ngeinchan si ti au lengmang mi hi mu ti le tuai zong an tuah duh fawn lo. I hlennak maw atu hi a kan tuah. Cucaah kei cu a ngai zong ka ngai huam ti lo. Punpun ling ka chim. An kaan lawng nih ngeinchen ngeinchen ti zei ha law ti se cun ti mi Aung Hlaing nih a kan hlen le ngeinchen zi an ti le ralkap pawl nih a kan hlen i Pu Lian Hmung te an kai cakhong lengmang le UPDA GC an ti GMCI a phuai si tampi um le phaisang la a dih mi hrokhrawl pawl len telcelnak ah aa cang. Atu hi cu bantuk hmun vai dirhmun ah tla ding kan i tim cang. Cucaah kanmah Chinland Council lei cu kei cu vei mawhchiat ding ka hmu ti hna lo. Keimah zong kaa mawhchiat ti lo. Ka hawi le rianṭuan hawi pawl zong ka mawhchiat ti hna lo. Phuaisi pung hna kan in rem piak ko lai ti an duh lo. Phuaisi pung zong kan hlon ko lai ti ti an kan ti i an tuahsernak zo ko hna u ca. Hualngo ram hna va tuk, CDM Mara hna va tuk, CNA hna va tuk ti lengmang cu cucu remdaihnak duhmi an si hnga maw siapa? Cucaah CB pawl cungah hin kei cu ka lung a fak ngai cang. Annih hi Pathian hna nih a umpi ti hnga maw ti ti han ka lung a rawk cang. Cucaah donghnak bia cah ta kan duhmi hna cu mipi zongah CB zongah CC zongah CB nih AA he ai kawm chung papoh hi cu remdaihnak hi kei cu ka hmu kho lo ee. A um lai ti hi ka zum kho ti lo ee. A hlan ah ka rak chim cang, atu zong ka chim chih lai. Cucaah AA nih Laitlang chungah CB hman nih tawlrel chung cu CB le AA an i kom chung hi cu kei cu remdaihnak hi account he kan pho kho hnga maw ti hi atu tian hi kan hamei hi a dong lengmang ko e ti kha a dong na van chim ka duh kai lo. Siseh siseh van fiang ngai ko van fiang ngai kan lawm tak si. Le hika zawn te comment biahalnak te pakhat ka hralh mi um le zaangfah tein van van kan hal piak ko ti kha si cah khan hika hin kan upa Salai Sang na van hal mi ka si. ABC nih na ti le AB timi hi A A AA le CB an i telh semen lai cu A le CB hrawm in ABC nin drug hi Mizoram ah a phan ti hi Mizoram hruaitu nih an cohlang lo maw an cohlan ahcun ziah Mizoram hruaitu nih a hlei in ABC na bia an chim hnga lo ti kha si. Anmah sin drug a phanmi anmah sin a lut a lut ti an thei hnga lo maw an cohlang hnga lo maw anmah a sin ah khin an chimhhrin hna lo ti kha chim duhnak sa ṭheo lai tiah ka zumh. Siapa vei kanmah Mizo society le zong sa vei AA hi an zen ngai rua ee. Kanmah Mara tu nih AA hi vei a ṭhin chi di zong kan thei lo i a ṭhin te di zong kan thei lo i a dang pawl hi AA hi an ti ngai rua ka ti kei cu. Cucaah AA le CB cu AA he ai kom cang hnu kha cu an thei ko zong ah an thei ko lo zong ah mi kong cu hi a ṭha lo ah. Lo se cu ka chim ahcun a ṭha lem lai lo. Cucaah vei an thei ko lai. An chim nga lo zong an chim ngam lo zong si kho men lai. Cucaah hi kong hi cu vei ka chim duh ti lo kai lo. Okay, siseh siseh law suimilam pakhat le minute 12 chung tu he biaruahnak kan van ngei i caan sau ngaite na van ka ṭhutpi lungsau tein bia comment ah siseh keimah nih siseh kan van halmi lungsau le tlamtling tein na van kan lehmi cungah kan lawm rak kan ngaimi mipi nan dihlak cung zongah kan lawm ti kha donghnak bik ah van chim ka duh. Pathian nih damnak kan pe cio seh law zan dang ah ni dang ah kan dihlak na tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha ṭha dih hna u. Okay.